तो hello guys, jotono sari kaham. Welcome back to my new vlog. So guys, tabok sung phai sapoy tabong nara beser teacher utak nong mangkhana bok sungrum tinok tang tong kita bok sung thainai nei kita bok haino hai sini oro phai sapoy jak ke sini changkulu rok tong kulung rok tong jotono laji ja khalai jabai kha enok tang nui manai tab sari sakang ni bok tang sungrum tinok tang lai jak PUBG tongo ingo tongo nei jotok hai hingbai dei ke PUBG ngunai di jotok bisingo khujak jalai jak genok ta bak camera pin kai nai di mongni cheruk sangrum tinok tang mani se basa khatra bisingo abo hawe nei nok bar jati nei di basuk tong thok sa thok naw phai man kai phai mano masa doste kapung kai nai di basa khatarnak awara phingkai bongni abo bangla english ongko phaipung math science phaipung kuno sa ongkala ko bongni abo kai tabok sini parna sakjar rok sa sakjar ke tang mana ka rok basuk nai thia ka tang mana isai nei dinok ke tabok eukhai bok ta party khina ba goi nalakal khule tong abo nalakal ke suksong khana je sambhabona ke tabok ro tonglai changkhulu takta sana musung tabok musung jalai o keeping jalai jotono और गैस के पार खानी जट मायरा खतेरा खतई के तब मायरा कना फैमानी चांग तब माय खाली जाले तंग पासुं क्या जरा गैस खतरनाक बक बसर बसनी से टॉयलेट खाई जाना इथिने बागोय के तब खाइनो हाय गाय जतनो हाय बाय जतक हमै का के तब सिनि खिदं तिरि खनि तंगानो तबासनो निने ब्लॉक खाय जे संग्रम तंग और कांटेक्ट बायदि इंगा number ongkha 1110 di askino bungni number ongsina askingka ongkha aske bobai contact ongdi askino nok songrungti tongmana bobai baksa enong ni mangkha bas biran nok khatranak ke joton hambai je subscribe khajak khebedi next vlog malai nai